Kada tinan bainhira tama ba selebrasaun Natál no tinan foun, sasán nesesidade bázika nia folin sa'e, maibé ba tinan ida-ne'e presu sasán nesesidade bázika normál iha loja no supermerkadu sira. Tuir Autoridade Inspesaun Fiskalizasaun Atividade Ekonomia Sanitária Alimentár ka AIFAESA katak, folin nesesidade bázika sa'e ka tun ne'e kompeténsia governu nian hodi halo intervensaun. Agora, presu sira baibain agora be, ne'e merkadu be, ne'e presu merkadu nian duni. Sé mak bele intervein ida-ne'e, só Konsellu Ministru mak bele hatún. Hatún dehan katak produtu hotu-hotu nia presu, ou produtu ida nia presu labele sa'e, ne'e. Agora, ne'e, para ami tun, ami lori be desizaun husi governu nian para implementa. Ami labele arbiru de'it. Tan ne'e maka kona-ba normalizasaun de presus iha merkadu, só governu bele dehan buat ruma, depois ami karik governu nia keputusan ka nia desizaun ne'e, ami hodi implementa iha merkadu. Tinan foun hotu maka ami hodi haree didi'ak, sasán hira ona maka ami prende, i multa hira, ou sansaun hira mak ami fó. Maibé, ami bele hatene katak, la'ós Dili, operasaun ba foho mós kontinua la'o nafatin, maibé operasaun konjunta ne'e espesiál ba iha ámbitu festivu Natál ho tinan foun nian. Tan ne'e maka ami-nia preokupasaun para fó hatene ba konsumidór sira katak ami mós iha ami nu'udar instituisaun ida ke halo inspesaun, ami bá tuir ami-nia forsa, tuir ami-nia kompeténsia ne'ebé ke konfirma ami, ami halo tuir ami-nia kompeténsia. Inspesaun konjunta ne'e halo sábadu, domingu, feriadu i kalan to'o 11:30. Ami halo ba loron foun ne'e intensifika, hanesan aumenta tan be oras inspesaun nian, liuliu fora de oras servisu nian, hanesan sábadu, domingu, no kalan. Ne'e tanba ami halo ami-nia jestaun interna nian, sira ne'ebé servisu kalan, loron la mai servisu, para hodi halo servisu ne'e labele injusta. Porque ami-nia oras estraordináriu la iha. Se lae funsionáriu kontrata para servisu 8 horas to'o 5:30, nia bá servisu kalan hodi halo saida. Tan ne'e maka ami ko'alia ho sira, ne'e tama ona iha kontratu, sira ne'ebé ke servisu loron, oras ne'e kalan, oras ne'e deskonta ba loron. Portantu, sansaun halo tuir Dekretu-Lei númeru 23/2009, ne'ebé hamosu iha 5 de agostu, hodi regula, sai hanesan regula rejime jurídiku kona-ba infrasoens ekonómikas no seguransa alimentár. Dekretu-lei ne'e maka vigora nafatin, i no mós haree mós Dekretu-Lei númeru 34, ne'ebé ko'alia kona-ba lisensiamentu, para haree se katak be atividades ekonómikas sira-ne'e la'o tuir dekretu-lei ne'e ka lae. Wainhira la la'o tuir dekretu-lei, maka ami sei foti medidas hanesan multa, bele taka provizoriamente. Multa ne'e, tuir dekretu-lei ne'e, iha multa sira ne'ebé ke liu prazu, produtu ne'e liu prazu, multa ne'e ki'ik liu maka 1000 dólares, boot maka 5000. Agora, sira ne'ebé ke ita haree la di'ak ona, labele han ona, ou iha dúvida, maibé liuhusi teste konfirma katak produtu ne'e la di'ak, ne'e iha multa maka'as liu husi 1000 to'o 10.000. Agora, bele hetan fali be fraude, hanesan sira halo falsifikasaun, buat sira, ne'e multa ne'e boot liu. Multa ki'ik liu maka 3000, boot liu maka 20.000. Ne'e mós ami dala ruma hetan. AIFAESA ne'e hanesan instituisaun ida para kumpre de'it lei hatete. Nia loos mak dehan katak lei ne'e tenke hanesan ne'e, lei ne'e tenke hanesan ne'e. Ne'ebé atu altera presu sa'e ka tun ne'e, ne'e fatin seluk maka bele ko'alia. Husi ami ne'e bá haree implementa tuir lei. Labele tuir ami-nia hakarak. Tan ne'e maka presu sa'e ka tun ka ne'e ami la hatene. Agora buat ida maka ami hakarak haree didi'ak, tanba ne'e iha dekretu-lei ida, mas ne'e tenke estuda didi'ak ho alfándega para hatene didi'ak Dekretu-Lei númeru 28/2011, ke ko'alia kona-ba presu justu. Dekretu-lei ne'e ministériu ida rua hakarak ko'alia. I sira mós gosta ko'alia kona-ba ne'e. Maibé ita haree didi'ak ne'e ne'e kompeténsia fó ba AIFAESA. Diploma ne'e hatete ona bens sira ne'ebé ke bázika, bens esensiais. Hanesan mina, simentu, buat sira ne'ebé ke esensiais ne'e. Ne'e ne'e dehan ke kuandu fa'an, bele fa'an. Ida-ne'e maka bele kontrola nia fa'an, nia lukru ne'e labele liu 10%. Ne'ebé hatete ona. Iha diploma ne'e iha kuadru ida hatete hotu produtu sira-ne'e hotu. Se ó fa'an liu 10%, ne'e ne'e hetan sansaun. Ida-ne'e mak presiza didi'ak AIFAESA tuur didi'ak ho alfándega para fó informasaun kona-ba sira-nia presu ne'e loloos, para ita bele hodi buka hatene nia manán ne'e hira. Se lae susar uitoan ba AIFAESA atu kontabiliza buat sira-ne'e hotu, para hodi apura dehan katak nia fa'an simente ne'e sa'e ba hira ne'e, nia manán hira. AIFAESA bele kontrola, mas tenke koordena didi'ak ho alfándega. Maibé alfándega mak tenke fó didi'ak kona-ba. Ne'e iha difikuldade uitoan tanba sira rasik hatete dehan katak iha difikuldade tanba la hatene presu ne'e, mais ne'e to'o mai ne'e selu taxa buat sira-ne'e hotu. Ida-ne'e tempu barak ita tenke, ami rasik tenke ko'alia ho alfándega para haree ida-ne'e. Presu justu ne'e para hodi haree em defesa de produtos essenciais de consumo. Nune'e mós Prezidente Organizasaun Naun Governamentál Tane Konsumidór hateten, sasán báziku nia folin iha merkadu no loja sa'e no tun, tanba fornesedór no konsumidór seidauk hatene di'ak kona-ba Lei númeru 8/2016, nune'e husu ba governu atu halo sensibilizasaun ba lei refere. Asesu ba informasaun, liuliu hanesan iha rotulajen ka iha label sira-ne'e ne'e, tenke ser hakerek ho liafuan, lian ne'ebé mak konsumidór sira bele iha asesu. Ora, kona-ba folin, folin ne'e ne'e, ami-nia área de intervensaun, enkuantu iha ona, ema dehan katak, manipulasaun presus. Ida-ne'e, iha ne'e, kuandu tuir lei protesaun konsumidores, se manipulasaun presu, ne'e signifika ne'e ke ne'e própriu fornesedór sira komete ona infrasaun. Ami husu ba konsumidór sira atu, se ita iha situasaun sira hanesan ne'e, tenke ser hato'o keixa mai TANE, para ami bele iha dadus asuntu refere, hodi komunika ho entidade reklamante, loja na'in ka supermerkadu sira, para husu sira para sira respeitu lei kona-ba folin sasán nian, liuliu kona-ba manipulasaun dos preços. Ruma iha rotulajen ka label ne'e hakerek folin ida, maibé tama iha kaixa folin seluk. Ne'e por lei ne'e, nia komete ona infrasaun. Entaun ne'e husu ba konsumidór sira se situasaun sira hanesan ne'e hasoru durante iha períodu festejus ne'e ne'e, Natál liu ona ba tama tinan foun, períodu de kompras ne'e ne'e, iha situasaun hanesan ne'e, tenke ser rai ninia talaun, depois lori faktu sira-ne'e mai denúnsia. Asin ke para ami bele iha faktu para bele bolu atensaun ba empreza ne'e. Iha situasaun hanesan ne'e, saida mak ami bele halo, ami sei husu ba fornesedór de servisu ba estabelesimentu komersiál ne'e, tenke ser repor fila fali, fó fila fali osan, ou fó sasán. Se sasán ne'e maka dentro de ninia kompra ne'e mak iha sasán ruma mak kompradór sira hetan katak aat, i iha ne'e fornesedór servisu sira, loja sira, iha direitu para bele fó fila sasán, fó fila osan ou hadi'a sasán ne'e. Ne'e mak ami-nia liuliu liga ba folin ita pergunta ne'e mak ne'e kestaun de ruma manipulasaun de presus. Ikusliu mak ne'e, atu determina folin loloos ne'e, ita merkadu livre. Maibé, Estadu liuhusi Diresaun de Regulasaun de Komérsiu, sira mak bele kontrola ba presus. Ora, ami só bele enkuantu konsumidór sira, proteje konsumidór sira, konsumidór sira, ba sira-nia direitu, sira tenke ser hato'o keixa mai TANE, tanba lei protesaun, baze de protesaun konsumidores ne'e, ne'e fó proteje ba konsumidór sira-nia direitu. Iha Lei Protesaun do Konsumidór, Lei número 8, 2016, 8 de julho, Lei de Proteção aos Consumidores. Iha ne'ebá deskrisaun kompleta kona-ba konsumidór sira-nia direitus, asesu ba informasaun, asesu ba informasaun mós liga ba sasán ninia folin nia prazu, no mós ninia folin rasik. Dala barak mak ne'e, konsumidór sira hetan mak ne'e, folin ne'e derrepente, iha períodu Natál sira hasa'e derrepente. Será que sira hasa'e folin ne'e ne'e, ninia be produtu ne'e mós aumenta balu ka, nia hasa'e folin de'it tanba de'it nia hakarak halo mamuk ninia armazén, depois para tinan foun tama mai ne'e, nia tama fali produtu foun. Ne'e hanesan estratéjia marketing ne'e. Mas estratéjia marketing sira-ne'e ba pasar, maibé prejudika konsumidores. Entaun ha'u husu ba konsumidór sira, mak ne'e faktu sira-ne'e iha, imi lori mai denúnsia ba tan ne'e. Tanba direitu de konsumidór, lei ohin ha'u temi ne'e, lei ne'e fó protesaun ba konsumidór sira. Desde ke dia 4 mai ami iha simu keixa lubuk ida, keixa ne'e kona-ba produtus alimentares, keixa sira-ne'e, iha ida keixa arkivu tanba sesaun informasaun, liu ba telekomunikasaun, mas iha keixa rua ka resin mak ami enkamiña ba entidade reguladora. Por ezemplu, ami keixa kona-ba produtus alimentares rua, ne'ebé ami tenke enkamiña ba reguladora mak AIFAESA. Para AIFAESA mak tenke ser halo servisu ne'e, ami enkamiña de'it ba sira, ba AIFAESA. Entretantu, Governu liuhusi Diresaun Nasionál Regulamentu Komérsiu no Protesaun ba Konsumidores hateten, to'o oras ne'e la iha mudansa ba folin nesesidade bázika sira, hanesan foos, trigu, masin-midar, mantolun, mina no seluk tan. Diresaun ida-ne'e nia knaar hodi halo kontrola ba liuliu ba iha nesesidade de báziku ne'ebé maka relasiona ho loron boot. Atu hatete katak ida-ne'e la'ós dehan iha loron boot de'it mak ami halo kontrola, maibé mós ne'e sai hanesan servisu rotina ida ona ba iha diresaun ida-ne'e hodi halo nia knaar ba atividade ida-ne'e. I hakarak hatete katak iha loron boot ida-ne'e, ami-nia ekipa tun, i ha'u mós tun direta ba iha terrenu, liuliu ba iha importir boboot sira ne'ebé maka sira tama sasán direta husi nasaun orijen ne'ebé mak sira tama mai. Ami ba iha sira-nia armazén por armazén, hodi halo kontrola ba liuliu ba iha nesesidade báziku, katak neste momentu nesesidade báziku ne'ebé maka iha sira-nia armazén sufisiente tebetebes hodi bele responde ba loron boot ida-ne'e. I hakarak hatete mós la'ós de'it iha Dili laran, maibé iha territóriu Timor tomak ami halo kontrola ida-ne'e. I ami mós tau ami-nia focal point iha munisípiu hotu-hotu hodi haree ida-ne'e, liuliu ba nesesidade báziku. Nesesidade báziku mak hanesan saida-saida? Nesesidade báziku mak hanesan foos, mina, trigu, mantolun, susubeen, ai-han ba labarik sira-nian. Ida-ne'e maka agora daudaun ami halo hela ne'e. Ita ami hatete katak presu ba nesesidade báziku agora daudaun normál hela. Iha Dili, tantu Dili no mós iha distritu. Tanba ami haree katak ita haree iha ne'e foos ne'ebé maka iha Dilimar, Dilimar agora daudaun 11 dólar. Ne'e ba iha Dilimar, Alfa Dili, Criativo, Happy, no mós ba Perissos, ho presu normál. I la'ós de'it ba importir sira mak ami hatete dehan presu normál, maibé ami tun to'o baze, ba to'o distritu sira, mós hanesan. Presu ne'e la iha diferente. Nia liu de'it karik uitoan loos de'it hanesan kuarter ka, ou narsá. Tanba ne'e ita haree ba distánsia. Ita haree ba distánsia. Se sira mai foti iha armazén, sira tula fila fali ba iha, por ezemplu, hanesan Suai, ou ba iha Lospalos, ida-ne'e ne'e ita hatete ona ba distánsia. Mas, maibé la sees husi presu ne'ebé maka agora daudaun iha Dili laran. Ne'e mak hakarak hatete de'it, diresaun ida-ne'e hakarak hatete katak presu ne'ebé iha merkadu, presu normál, ba nesesidade báziku, presu normál, seidauk iha folin ne'ebé mak sa'e. Iha kualidade foos mak la hanesan. Foos Globus, Jasmine, Folsom, foos furak, ne'ebé maka ho nia modelu, tipu, logo ne'e ne'e la hanesan. Tanba hanesan ne'e, ita haree ba distánsia hanesan ne'e. Por ezemplu, husi Lospalos. Nia mai husi Lospalos, mai to'o iha armazén Perizos, por ezemplu, armazén Perizos. Ne'e distánsia ida ke dook tebetebes. Entaun, nia tenke aluga karreta, por ezemplu, nia tenke aluga karreta. Nia tenke mai haree ba han, hemu iha dalan. Depois mai to'o iha ne'e, tenke selu, sá, ema ne'ebé maka hi'it sasán tula ba narsá. E loron hira nia iha ne'e, ida-ne'e sira-ne'e hotu mak fó impaktu ba narsá, fó impaktu ba folin. Maibé hakarak hatete katak agora daudaun seidauk iha folin foos ne'ebé maka sa'e aas tebetebes. Agora servisu diresaun ida-ne'e nian, ida-ne'e ninian, atu haree katak se karik wainhira maka presu ne'e derrepente hanesan sa'e, ita hatete katak sa'e, entaun diresaun ida-ne'e, ministériu ida-ne'e, liuhusi diresaun ida-ne'e, atu servisu hamutuk ho parte CLN, hodi halo intervensaun merkadu. Ida-ne'e mak nia dalan, atu halo intervensaun merkadu, hodi nune'e, hodi distribui foos ba diretamente iha komunidade. Kuandu ba halo diretamente, distribui foos ba diretamente ba iha merkadu, ba iha populasaun sira ou ba iha distritu, para atu haree, ida-ne'e atu prevene, hodi atu haree, para labele evita, labele iha folin merkadu ne'ebé mak aas. Wainhira kuandu folin merkadu kuandu normál ona, automatikamente parte governu tenke hasees an hodi fó fila fali tempu para kompañia sira ou negosiante sira hodi halo sira negósiu hanesan normál. Ida-ne'e ami la'o, ami haree, maibé ami mós haree ba sira-nia razaun, razaun ne'ebé mak hato'o ne'e loos duni. Klaru katak distánsia ida ne'ebé mai husi sira-nian, mai to'o iha fatin ne'ebé sira foti ne'e maka obriga para sira bele hasa'e. Maibé ami haree katak folin ne'e ne'e sei normál hela, kuandu sira foti sai husi fatin ida-ne'e, ba to'o iha fatin ne'ebá, folin ne'e normál hela, la iha problema. Ita hatete de'it katak ita-nia nasaun ne'e adapta ne'e merkadu livre. Entaun ita labele tau presu ida ne'ebé maka justu iha ne'ebá para atu kontrola. Agora, governu nia knaar maka ida-ne'e. Atu haree de'it, mekanizmu saida de'it maka atu labele mosu iha ne'ebá, liuliu ba presu ne'ebé maka aas. Kuandu presu ne'ebé mak la normál ona, entaun governu nia knaar mak ne'e atu koordena hamutuk ho parte MCA nia knaar mak ne'e atu koordena hamutuk ho parte CLN, hodi halo intervensaun de merkadu. Atu ko'alia kona-ba presu ne'ebé mak justu, ita tenke tau presu ne'ebé mak justu, ha'u sente ida-ne'e seidauk tanba ita adapta ho merkadu livre. Diresaun Nasionál Regulasaun Komérsiu no Protesaun dos Konsumidores garante kualidade nesesidade bázika hodi responde ba konsumidores iha loron Natál no Tinan Foun.